Hello friends, spend the day with me. شكون يشفى لهاد la voix تاع l'intro وشكون يشفى لهاد les vlogs اللي بديت فيهم في 2025؟ وكنت بزاف بزاف متحمسة و bien sûr درتهم شهر وحبست. It's so me, vu que انا chaque début d'année نكون بزاف متحمسة و motivée، قلت هاد الخطرة ولا غير نتحمس fin d'année, why not؟ Bref, pour finir l'année en beauté, je crois ما كاش وحده فينا اللي ما دارتش me day avant 2026. هذاك علاش انا اليوم راح ندير me day، والحاجة اللي راح نبدا بها هي my nails. انطلقت في الطريق و bien sûr كنت très très en retard، بصح راني بزاف فرحانة على خاطرش ال nail artist تاعي the best one اللي كانت en Turquie راهيك في الجزائر، وهذاك علاش profit يت من l'occasion باش نروح ندير لي مزونغ. على باليش ولا remarqu يتو ولا لا، mais نتوما remarqu يو كلش، donc sûrement remarqu يتو بلي ça fait quelques mois ملي نحيت les faux ongles وخليت تفرتيه naturel يريحوا. واليوم مانيش راح ندير des capsules، راح ندير juste un vernis permanent, une couleur très très simple، ونخليهم على des ongles naturels باش نخلي تانيك تفرتيه يريحوا. Et franchement, la couleur خرجت بزاف بزاف شابه، كي نقول لكم is the best, is the best. Bref، مور ما كملت mes ongles كان عندي rendez-vous عند ليلي pour mes sourcils، mais avant tout ça حبست وشريت frites omelette parce que كنت ميته اوني سيدتي بالجوع. طلعت في الطوموبيل، بديت نزوخ عليكم شوية بتفرتيه على خاطرش oh my God بزاف شابين. Bref، كليت le sandwich تاعي, en même temps بديت نزوخ عليكم تفرتيه. C'était pas le plus bon الحق تاع ربي، mais bon, le plus important c'est que تفرتيه راهم شابين. Bref، وصلت عندي ليلي سيدتي and guess what، لحقت قبل الوقت. هذه jamais صارت في التاريخ. I was so so proud of me. قعدت في الكرسي العجيب، قصرنا شوية انا وليلي، درنا شوية update على كامل واش صرا parce que ça fait des mois ما تجيش لعندها. هذاك علاش دخلت عندي لي قلت لي اليوم ديري لي full pack please. So دارت لي épilation, brow lift وصبغت لي légèrement les sourcils تاعي. Et franchement, toujours aussi contente عند ليلي, pas parce que c'est une collaboration, parce que c'est pas une collaboration, mais c'est quelqu'un qui mérite vraiment نعاونها ون support يها parce que شوفوا خدمتها، ما نهضرش, je dis rien. Bref, juste vite fait المازاغران، شفت الحالة كيفاش، درت لكم outfit check في ال miroir parce que ما وريتها لكمش كامل النهار. من بعد دخلت للدار وقيت بوبو، درت له بزاف بزاف bisou ات parce que نهار كامل وحده مسكين. Voilà.